Lord is fáilte seachtaí sesiún na inniuh. Sa sesiún na inniuh be Héin, Mícheál agus Liam ag díriúisteach ar bunlóiseachtaí. Inis ciad na bunlóiseachtaí seo. Be muid ag díriúisteach ar chormaíocht, ag catha, ag búla, ag bear, ag stoppa, ag crocha, ag ciceáil, ag rich, ag seachans, ag túrlins agus ag léim. San na chéad cúpla físeán eile be muid ag díriúisteach na scileanna seo. Tóca muid rá scill ná físeán agus be muid ag duine staidir orú sin. Inis le gach físeán be arn taobh suas dhéanamh. Mar sin, isteach líon go dtí taobh suas agus go ndearlaí mar sin.
si bhíine bhchuirde anobair nasúna bháin sib taine sin. Chun dul siar beag a dhéanaar sesiún léinneomh, bhí mu ag déanana rith agus é cicail. Mar sin chunig is súil in na príomhphointí a bhí fi an seo chun go bheic sib últim gaine na gceart. Nis, teachtain de thugann tú dtíú se ar bula agus é catha, so chunig súil amach ar leanach seo. Má sib.